Kunmangarak subo oina Eco Network Manipurna Go Green Go Clean campaign gi makhada luba nanba lamdam ama oihannaba environment ta akaiba pirakliba climate change ki chaitheng helakliba Manipur da su plastic pollution tholakpa aduga plastic waste mayam amana iram nala funjillaga khutsem gi ichau fawba thoklakpa asina miyam da awaba piriba kaya asidagi kharada oirabasu hantahannaba recycle tawraga sale onthoknaba Hairo ki tongan ba club amadi self-help group singa pullaga plastic waste sing collection tawzaba khungachabagi thabak asi tawjaraba matungda tentha marong banda leiba Asok Traders na recycle gi thodang lobiduna collection tawbiriba sing asidagi KG olaga leibiduna ngasi fawbada plastic pollution hantahannaba lubanan ba lamdamama oihannaba changsinjarakliba khongjangni ngasi decision aba loiraba plastic amadi atai waste kaya miyamna mafam chadana thambiramba chaithokhlamba langthokhlamba asina miyamda khudong chadaba kaya pibada natana mochin hanba oibada natana lainatina kaya amana halakpa yabagi oithokpa leibana miyam pumnamakna wakhal taminarasi sizinaba loiraba potlam khudingmak kanaba hiramda sizinarasi plastic pollution hantahalasi environment kanminarasi amadi lubananba lamdamama oihanminarasi haina Eco Network Manipur gi President Sinthanganba Laisra na pauze lakli. Kunga mangarak suboina Eco Network Manipur na Go Green Go Clean campaign gi makhada lubanan balamda mu ohenaba environment da akaiba pirakliba aduga climate change ki chaitheng hengalaiba Manipur da su plastic pollution tholakpa aduga plastic waste mayam amana kusem gi ising ichau phawba thoala kanda ngaside miyam da waba piriba sidagi khara doisu handanana ba koi recycle tawraga paisa onthoknanaba Masina mo ayoki tonga club singa select group singa pulla kanda koi plastic chi collection tawjaba duga masi ama khona khunga chara matungda tentha marong banda leiba Asok Traders ta sinaraga recycle gi thoda lobiraga ngasi fobuda plastic pollution handa nanaba lubanan balamda mu ohenana bagi changsin jaraiba khongjangni ngasi di sinarbo lorba polam kya mana maru na plastic ki oiba polam sing ate waste mayam mana mafam chadana langthomba mafam chadana chaithomba masina ena mosal hanba duga miyam da khudong chadaba kya amusu ohenba ta natna leina tina kya amusu polak pa yabagi othokpa leibanina miyam punama wakhal taminarasi ekoi khudima gyan taminarasi plastic pollution handalasi lubanan balamdam ohelasi sizinaba lorba polam khudimak chaithoktana mafam chana thambiu punama ekoi value added ta sel onthok minarasi kana bahiram da sinarasi environment kan minarasi hajar